mutinyu komi na rimo umwaka werwemo chimikyanda mirongo kyanda na kyanda nigo musangirikano bw'ikyombe kyoba mu bw'echinse UNESCO gwetia kyanyatuko bakigwetia chitariki mirongo ebere na rimo mutinyu kaberekera umwaka ibarituko ryogo chengero kubaro kwimenwa yegenka ekero yorokerero byare koro kyabuna ase kira chikibere nigo umunwa oyo mu bwigenka ogosira UNESCO nigo bono yachagetie ebyorokerero byo kyagoteba buna nigo emenwa yegenka nero ewente kobeka busikwane kya kobeka abantu amo kinga kechiga nabego kwenekya emeno yunkogenderera senchirengia Murikito Vincent Monda na sangete no muriki egetabu kienda basi Daktari Kenneth Nyakundi asanya tukobaka gukwana negitasini kiga Soko TV asa segetire abayibori babe mutwe hase okubayegeria abana babo umunuito bwekegusi abagusi abange tukubeke gusi aso ugwechaya tuechaire bonekera umuntu ugwechaya nekero gutigekero kiore kwekora kobeki utali konyara abarumbasi batarachaiga Kenya omuntu itobweke gusi nigo renge gukwana mono ogocha kwa musongo eri kugambira ense yaito richikori karosi wabuna umwana agosoma bake class kya gatatu kurwabo bwate gesongo gyoka oyore gukwanike gusi okiami gwakaba kale kurukwe diski ako kale nengenje yoko egwege susuro ekegusi gukwanwa gekaira nanse uno mulike getabu kienda base gusenda baro Daktari Kennedy agotoma sokeria ekero kwale gweke class ekyo bono kwale gutiga gukwanike gusi gwanza gukwanike egesongo oyore gotoka oetanirio igo mwana uyarenge kwa egwege susuro na ende garenge gosoki gwasa abana bande ase omuntu witolenge gukwanwa asobwagare toli gukwanwa asobwagare amaboli gakonya gocha buna ngayembura ya chakete gututwera tugatiga kogendererio boroso bomuno bwike gusi andake bali abatanga nigo saba iboli mbagerete nkolenge ringa igo yakitega ikase abayiboli bakaranga omuntu yoko bwike gusi toigokora ase biasara igo bonekera abayiboli bansa kona gukwana gesongo mono ko bwike gusi asogotamanya pagaetia gochiasa abana okororekana okonga kegusi nkiarenge kyangencho igona abana baganza gutige kegusi baganza gukwane gesongo chibali batale gukwane kegusi bahansire kubucho umanyete atiko namba isano na ibere enamba ya gatatu yeri chiko lya Kenya li umwaka bwechiru ibere na 10 nige kosegeta na kokoboko gukwane menu yegenka ilioko menu yetesira Duncan Obocha no mwalimu wasomya umulimo bw'Igiswahili na bwigoli bw'emegano gose history ase skuru ya Nyakeore imeye bunge ya West Mugirango asengwana yaye nigagosegeta omuntu kumanya gukwane menu emenge iliyoikerania mange chilango chonse ne chamana language teyere bwate value nane kubwa language yende nelinga tubwate notion inga Igiswahili negesongo nekia gwetani kegusi lakini kegusi no kerokyo nekia mbia togianche na hande toge service ko bya mambi na ntweni kareje abanafunzi baito togosomi balike chilanguage chonse mbuya abalike baito ebitabo banje kolike ebitabo bike gusi gose birike bike Swahili gose kesongo babinterpret go cheke gusi nali abantu abange banyale ku understand language yake gusi na kigutumika as communication na ndena kigutumika konya abantu bande uchiase binyoro amatuka mambi. We can also network ourselves yani nabuto kumanya n'abantu abange asengenje gesongo gose Swahili nere language abantu abange bagotumika gukwana tinkuru ga ngenda bagere gukwana kegusi bagere mbako understand language bako understand nege Swahili gose gesongo egendo kende nabega nkonya inje muno muri ngolike bitabu nyore kende sengenje ngolike bitabu bige Swahili gose gesongo abantu barabisome na bangi wetani bali basomeke gusi nonyo muntu itobweke gusi obere gukomiwa se chinchira chinyinge torasira egento boigo Nyakundi agoteba mbabwate merobero yoko kigerera nabere buya ase tole na abana baito tokwaneke gusi nabere buya ase tusangire kante nande toraba gusi ntutweka nonye ntukimanyeti buya tokwana omuntu waito ekiara omuntu waito noro okwera bworokera libuya chimbwa chito muno mugusi togendete kulike getabu kenene mono yani muma ensaki yeke gusi ensaki asege songo tokoyerokanga encyclopedia egerege chakobanga ne resire nene ego chakoba esirete ke gusi asikiale gocha gusirira semia kamera ngebere gocha getambuke gochibosi wake elio kubwate semerobero yabo yo kwegereke gusi nigasegetira abayibuli barokereria abana babo bayiboirwe umuntu oyoito manyanga umuntu bw'abantu go guchaka kuri nyumba umwana gakogonka igo bano bali ntutokogonki abana na butogote abanga bangina kwana no umwana weke gusi twanyomire kurua siko abantu batali abagusi ingitogoteba uliko kwa muretira iga ngorokererie kegusi
ekero moja konyora abana borokererie kegusii nere tigaborokererie omonwa obo Elio gosegeta koranda na kugendereria eminwa emenke yegenka ekiombe kia UNESCO United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization nigo kiabekire kigori kio kina bono ase obogatagatĩ bwa okorigereria amang'ana aya gwetera buna nabwo abarai bankio abo babwate amaroro ya okorigia chisemi na obomanyi anene mono gwetera chinchera chia ekerero. Omogusi agoteba keri getabwati oboroso nkeri nabwaita bonde. Nche Vincent Monda na kwariganiria aya kura Nsoko TV. Wanchomo